14 февралӕй скъолатӕ ӕмӕ астӕуккаг ахуырады уагдӕтты райдайдзысты кусын нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Уроктӕ дистанцион хуызы нал амондзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды, амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уый хыгъд регионы разамонӕг бабар кодта ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнын низы тыххӕй скъоламӕ чи нӕ цӕуы, уыдоны нымӕц 20% онг куы рхауа, уӕд кълас кӕнӕ скъола сӕхгӕнын карантины. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг вӕййы, уыдоны нымӕц къуырийы дӕргъы фӕкъаддӕр. Скъолаты хсӕн уыцы бӕрӕггӕнӕн у 67% дӕлдӕр. Ныртӕккӕ ковидимӕ регионы ис 576 сывӕллоны. Республикӕйы къаддӕр кӕны ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ медицинон ӕххуысмӕ чи фӕсиды, уыдон ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ 0.6% бӕрц фӕкъаддӕр сты. Уый хынцгӕйӕ оперативон штабы рахастой фӕнд ковиды фӕстӕ реабилитаци сног кӕныны тыххӕй. Дарддӕр цӕуы вакцинаци куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ сывӕллӕтты хсӕн дӕр. Ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ковид-пациенттӕн ис 1098 бынаты. Сӕ 35% сты уӕгъд. Фӕстауӕрцы ис 94 улӕфӕн аппараты.